Bom dia pessoal, tudo dretu? Spera ma tudo algen sta dretu. E tema di oji el é un tema sensível, super importanti, riba di un asuntu ki dja divia staba resolvidu, riba di un obra ilegal. Ministériu Públiku pidi pa ser kanseladu kel autorizason di konstruson na Praia di Son Fransisku. Será ki anos nu debe permiti konstrusons permanentis na nos praia? Kuzê ki é un konstruson permanenti? É tudu kel ki ta leba feru, simentu, areia, enfin, ki bo bu ta pô-l la ki ka ta dismontadu fasilmenti. Jeralmenti na tudu praias di mundu, pesoal ta konstrui é kuzas ki pode ser dismontadu, jeralmenti ku fetu só ku madera ô ku armasons di feru ki fasilmenti ta sai. Até mesmu Ministériu Públiku é mostra un sertu dúvida sobri legalidadi di kel autorizason, tantu ki es pidi pa ser kanseladu. I alen disu ten kel preokupason anbiental ki nu ka pode skese nunka. Kel obra é fetu na un ária sensível. Bu ka meste ser un expert di ekosistema di natureza pa bu intende kel-la. I, Betinho, primeru kuza ki ki algun entrevista N sa ta obi, kes kre pasa pa kes kre konfundi nha kabesa, ah, investimentu é bon, é bon pa zona. Kel investimentu ki sta fazedu pertu dimas di mar, pamodi kualker algen, si kre ka konxe kel distansiamentu ki ten, sertu ki pode faze konstruson bera di mar, ta odja ma kela ma sta pertu dimas. I pur inkrivel ki parese, ten txeu spasu vaziu pur detras. Ya. Ma será ki ora ki dinheru ta fala, pesoas ka ta dexa ses interesi na proteje anbienti di ladu? Foi pididu un suspenson di obra enkuantu kel projetu é analizadu. Ma será ki obra sta ta ser suspensu? Será ki obra sta suspendidu? Betinho, li é interesanti pamodi sai na alguns jornal ma tipo ma ministru dja embarga obra, ma obra dja paradu, ma nu entantu nu ben nu odja ma dja podu beton. Ami kuzê ki N sa ta odja li na sima e ta fazedu sima na zona ta trabadjadu di noti, tipo ora ki guarda munisipal, pulísia munisipal gosi ben, o ki ben ta atxa tipo obra nun stadu avansadu ki ka ta da pa ronba dja ta opta pa da multa. Kel é si ki N sa ta odja. Ora se estratégia la, abo tene, abo é, abo é ka jumento, porque abo tene kela. Abo, e, e Ministério Público publica na ses página ma obra sta embargado. Depois que ministro ma também já, já publicava aquelas cenas. Naquele embargado, nessa coisa de campanha, torna por beton. Ta indica claro Ma la dentu fla si, No, nhos kontinua. Tipu, óra ki óbra sta la ta bai, na determinadu nível di konstruson, nhos ta fla si, Ten multa ki ta paga. É si ki fazedu monti óbra na praia, pa sabe, un bes sima primerus pisu, ta fla 50 kontu multa. Na, ta paga 50 multa, 50 kontu multa fika más baratu. É kila ki sta fazedu, es tene povu, ma povu é inosenti. É kel kuza li, kel kuza si ta funsiona, é sima FIFA ku Arjentina. É igual, ma. Risposta é simples e klaru, não. Ainda es sa ta kontinua. Bom, nu ben fala di kel parti ambiental. Praia di mar é ka só pa turismu, es ta faze parti di un ekosistema. E kuzê ki é un ekosistema? Ekosistema é konjuntu formadu pa tudu seris vivus ki ta interaji entri es djuntu ku un anbienti fíziku i kímiku. Ten kel fator biótiku, ki é plantas, animal, pur aí vai, i ten kel fator abiótiku, ki é solu, ki é ar, ki é lus di sol, ki é água. Nton, fator biótiku é kel ki ten vida i fator abiótiku é kel ki ka ten vida. Ou seja, lugaris sima Son Fransisku, Praia di Son Fransisku, ten spésis ki ta dipende di kel lugar. Kómu pur izénplu, tartaruga ta uza Praia di Son Fransisku pa dizova. Dja nu fala di kel párti anbiental, gósi nu fala di kel párti di pesoas tanbê. Praia di mar pertense a tudu algen. Praia di mar é spasu pa famílias. Praia di mar é spasu pa piskadoris. Praia di mar é spasu pa algen ki sinplismenti el krê kaminha pa kel ladu la, el pode faze-l. I tanbê, i tanbê, Praia di Mar é un spasu pa turistas. Nu ten ki ben li na un pontu di transparênsia pa dexa tudu kuza ben klaru pa ki ningen ka intende nada eradu li sin. Indipendentimenti di nos nu ser kontra ô a favor di kel konstruson, ten algu ki ta parse inportanti ki nu debe fala del. Óra ki un konstruson é fetu na un ária sensível, un kuza ki algen ta krê odja lógu é transparénsia, odja si sa ta kunpri tudu régras pa prezervason di kel lugar. Pur izénplu, ki studus foi fetu pa prova ma isu ka ta afeta ekosistema? Ki riskus ki ta izisti dipôs di ser fetu kel konstruson? Pamodi sénpri ten. I modi ki bo bu ta diminui kel inpaktu negativu kauzadu pa kel konstruson? Kes 3 pontu li divia ser tokadu. Foi fetu? Foi fetu? Kel-li é un pergunta. Foi fetu kes studus, kalkuladu riskus i kalkuladu manera ki bu ta diminui inpaktu di kel konstruson? Ningen ka kontra dizenvolvimentu. Kabu Verdi meste di investimentus. Nu meste di otéis, nu meste di turismu, nu meste di árias di lazer, má tanbê nu meste proteje kel ki ta faze nos país ser konsideradu spesial, ki ta faze nos país ser un di kes lugaris alvu di turismu, prinsipalmenti dipôs di Kabu Verdi dja entra na boka mundu dipôs ki nu partisipa na Mundial 2026. Un praia di mar distruídu pamó nu bai nu ben konstruson permanenti na un praia di mar pertu di agua é distruison di kel praia di mar i isu pode faze kon ki kel praia leba dékadas pa rekupera si é ki ta rekupera. Pamodi apartir di momentu ki bu permiti ki un algen faze isu, otu algen sta ba faze isu, otu algen sta ba faze isu. Agó fla-m, kes obras la devia ser permitidu tãu pertu di mar asi? Ô bu ta atxa ma sertus árias, prinsipalmenti lugar di dezova di tartaruga, devia ser severamenti protejidu? Kel é un asuntu ki devia staba ta interesa nos tudu, prinsipalmenti influencers. Na verdadi, bu ka ten direitu txoma bu kabesa di influencer si bo bu ka ta konsigi influensia puzitivamenti na ora ki bu ka sta ta pagadu pa faze-l. Sinseramenti, é tristi odja nos influencers ta fala di bikinis, ta fala di make-ups, ta fala di novu bar ki dja abridu, ta fala di novu club ki dja abridu i nos influencers ka ta influensia puzitivamenti na kuzas ki E ta faze parti du ben komun, e ta faze parti di koletividadi. Dexa bu opinion na komentariu. Un grandi abrasu.